Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limpang Sriwan. Siapa di luar? Rombongan calon besan baru pada sampai. Gua kirain mau demo rame banget. Lo berani bang. Bang, kalau ambil pengilasan jadi selambek kue perlu tanda tambah. Maksudnya? Orang mau ambil sudah pada sampai. Gua mau tanya, ada maksud apa? Nah lo. Galakan dikit bang. Mari. Oh, apa tuh lah? Mau besan. Mau besan? Iya. Bang, kalau kue bolu taruh di tangga dingin-dingin cuci kaki. Abang tanya saya sini ada maksud apa? Ini makanya udah lagi ngiring pengantin lagi. Pengantin lagi. Galak bang. Mana bang orangnya bang? Mana orangnya? Nih. Iya. Bang, kalau dingin-dingin cuci kaki ambil topak buat ngelapin. Maksudnya? Abang bilang lagi ngiringin pengantin lagi nih. Pengantin perempuan yang bocor ini siapa? Mana dia orangnya? Lu ngapain ngeliatin pengantin lu? Pengantin udah ada lakinya pakai di selatan pelototin lu. Ayo. Ini pengantinnya. Bang, kalau ambil topak buat ngelakuin makan sate khusus-khusus. Kalau pengantin perempuan yang bocor udah disiapin, boleh saya bersama pada masuk. Baik. Bentar dulu. Bang masuk mah gampang. Gampang. Agak sembarangan bang masuk daerah sini. Oh, jadi nggak sembarangan. Kalau abang mau tahu nih bang, di sini agama kita junjung budaya kita. Kalau abang mau masuk ada syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Syarat. Bang, beli kelapa tolong parutin mau belayar tengah lautan. Syaratnya abang sebutin, insya Allah saya bayar kontan. Itu. Iya. Bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Abang serombongan mau masuk. Oh, Bang, pepes peda yang rasanya ambil menderita jangan dilihat. Ini hari jangan terpalang darah, palang kita bakal jadi gini. Buset, palang digigitin. Naik kuda. Wah, iya. Kalau melihat. Oh, jadi tukang pukulnya lu bawa ini. Coba. Tadi ada yang lari, sekarang nih Pancasila ya. Ayo, bawa. Wah, udah. Wah, gua kagak sangka perempuan di mana-mana sekarang mah pinter. Apalagi bini gua. Lah, coba Pinter mana tuh? Bang, bagaimana? Ayo, tarik lu. Timang segitu gua juga punya. Mana? Ayo, Neng. Nih, anak gua nih paling cakep, paling imut. Bapaknya aja ganteng, hitam juga. Ayo, Neng. Kakinya. Ini, tenang. Kakinya. Ini begini kata emaknya suruh ajak. Suruh belajar nyari duit. Saya lagi. Langsung aja. Ayo. Ada barang meja lagi. Ayo. Apa nanti? Nih, tuh. Lo timpalin. Pokoknya kalau dapat duit jangan dikasih malu. Ayo. Buat ngurut. Gua percaya. Udah nyiapin lo. Anak gua bikinnya jam 1 siang nih. Hai, siapa lagi? Nih. Mari, lo ajar. Oh, wes. Ya, Ceng. Ayo, lo yang mulai apa gue yang mulai? Udah, satu. Tar dulu. Sana dulu, sana. Lo bangun. Ayo lanjut. Lo, gua yang pokoknya lawan gua mukanya yang kayak monyet. Lo. Monyet siapa yang nengok ke belakang lu? Aku monyet. Gua makanya monyet. Gua mau tanya, lo dari rombongan mana lo? Dari Rombelong. Rombelong? Iya. Hah? Rombelong. Majikan lu siapa namanya? Majikan lu? Tanya. Oleh. Soleh. Soleh panggil oleh. Ya. Pengantin siapa namanya? Aku. Siapa? Api. Api apa? Api neraka apa api ini? Alpi, nama orang bagus-bagus. Alpi dipanggil Api. Api. Rokok Samsu. Dua bungkus. Ngadu. Merahan. Masih habis. Makanya. Hei, Wah, itu monyet gua. Monyet gua. Lawan. Dulu. Atau lu ngadu-ngadu muka lu jangan ke duit aja. Dulu. Jangan bayar pakai duit. Lawan. Lo. Gua keringetan kayaknya. Ayo. Lawan. Berapa dah? Ya. Berapa tahun? Wah, saya ada pantun juga, Bang. Tang tang guling tang beli kentang di kuitang. Ada what? Kebalik tolol. Bilangin. Tang cangguling tang beli kentang di kulit tang. Ini hari lu coba-coba lu nantang. Gua pikir lu ngejengkang muka lu tutupin kutang. Itu udah nggak ada amat. Amat. Lu sama kebo, kagak ada yang berani sama kebo. Nah, Kebo. Mana ini? Kalau ini hari majikan gua nggak bisa masuk, gua patah-patah. Gua mau. Gua patah-patahin. Ya. Sembarangan aja kalau ngomong. Hei. Ayo. Dulu. Pakai tas gua ini. Tebas. Tebas katanya. Tebas. Gampang urusan tebas. Jadi sekarang lu. Oh. Woi. Angkat kaki gua. Dia lagi dagang balon. Dia lagi dagang balon pakai dipukul. Kalau mau dipukul jangan dia. No, itu tukang sotret no. Kawan. Oh kawan. Ayo. Oh duit, goceng. Bang, boleh gua masuk? Oh tar dulu. Masih. Tar dulu. Ngomong apa lo? Makan sate ditusuk-tusuk, makannya di Belanda. Kalau lu kepengen masuk, nih hadapin dulu temennya si Dinda. Si Dinda. Yang ini ya. Mana ini Dinda? Ngomong. Lu mau ngapain di gunung-gunung? Berarti gua harus ngadepin temennya si Dinda. Oh iya. Baru boleh masuk. Biarin. Dinda nggak ngaku. Ngapa ngeliatin gua? Gua jagoan. Coba rekam dong bang, rekam. Jangan ini Nyorot. Nyorot jangan. Hah? Bang, Baik. paling enak makan gado-gado duit seperak gua kantong. Di sini lu jangan merasa jago bergerak gua gamparin. Aduh, digamparin. Hei, undur jalannya mundur. Ya, tusuk belati. Nah maksudnya? Kena batunya. Hari ini gua kagak bakalan mundur sebelum lu gua jatuhin palang pintunya. Oh, jadi lu gak bakalan mundur. Oh, wes. Tek. Jimat gua jatuh. Jimat. Ayo kantongin. Itu ditembak Belanda. Terusin. Ayo, pukul. Wes. Tek. Tek. Sana. Lihat tajam kagak? Tajam enggak tuh? Saya tajam, Bang. Ayo. Bang, Bang. Takut. Mau diterusin. Lo, gua kagak punya kolok. Ayo. Tanggung lah, ilah. Bilang kau. Lah, Pak De, izin Pak De ya. Pade gua nih, Pade. Kenal lu tahu Pade? Pade. Encang. Pade. Pace di Papua lu. Awas. Ayo. Hilang pala lu. Oh, boleh. Boleh juga. Pade, main dua golok. Sanggup lu Pade? Terusin. Ayo. Sanggup Pade. Ayo. Lu boncengan sama gua. Ini main golok gua. Kalau gua kenapa-napa, bilangin sama bini gua. Jangan lu tuker tambah sama bini lu. 2.000 namanya gua. Ada asal main di mana-mana bini gua pengen ditukar tambah. Ayo. Bini udah ke pantat galon. Dua bang. Gua ngenawain bininya dia. Udah. Ah, Awas. Ini. Udah bapak saya ini. Nah, lu gua ngomong dulu. Ayo. Bang, bagaimana bang? Antar dulu. Anak Betawi. Ini rumah susun. Di sini pade gua. Di sono juga saudara gua. Orang Betawi. Orang Jawa. Kalau kagak kenal budaya, apalagi nggak bisa ngaji. Jangan jadi anak Betawi. Satu lagi persyaratannya. Apa tuh? Bisa lo pada ngaji? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa. Bisa. Alhamdulillah. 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 Jadi harus ada yang ngaji. Oh iya. Ayo persiapan. Bang, potong kayu pakai gergaji tajam nih. Pengantin udah bawain. Lu pengen dengar suara mengaji lagu yang minta bakal gua bawain. Gua bawain. Ayo, Tan. Ayo Tan. Ayo, situ. Jangan malu-malu, Kak. Lu kalau manggil ustadz yang bener, jangan ujungnya doang. Atas aja. Ayo Tan. Lagi aja. Tuh, suara gua tuh. Nih. Gitu. Ah, percaya Bang, saya sama rombongan Bang Bapak Soleh. Ah, dari segi silat jago, dari ngaji juga Masya Allah, kagak kayak suara dia noh. Alhamdulillah. Diam-diam udah. Bang. Bang, sebelum masuk ke dalam nih ada pesan nasihat buat pengantin. Bang, kalau beli kain satin yang warna hitam, belah dua simpen dalam peti. Kalau jadi pengantin jangan suka pada berantem, kalau bisa masuk hidup semangat. Nah, amin. Amin, amin. Udah boleh masuk pengantin ini. Ayo, masuk. Ayo. Panas. Pengantin.